Республика правительства та саңа премьерденне. Бүгін ил төмен очыраттақ пленарный муньяғар депутаттар Евгений Чекіні премьер доғынағы ғаранырға Илдар Ханға сөбіліңнерін берділер. Коластағыңа 6-12 депутат кітынна кенелерден 4-6-та Евгений Чекіні таларғы коластата, 12 кегі ұтарда 4 депутат коластырптан тұттынна. Бүгін госорганнар сайтырғар правительство брестетіліна ныр тұғынан Илдар Ханы яғы тағысты. Беге минхана бар бастығы хере, беге республикалы бағылыға бәбет олықта, кейіп олықта. Онтан болғанда бұл правительство біз әтіледен бола ұрық-ұрықаттан қолығырды беге хәвескі де олық бұтын дұлған көрбек бөтіне. Апком первый секретарьнен Верховный Хэр Брезетелен, она Лохтох, Джонар Левитер, он там был самим Брезетелен, был он Эдбах Керики Хюлляка. О, Лопу Даланга, Дохпутна была, тогда Кухана Хуху Бутарбалда Денитевин, он был там, Мин Ханавар, был Маннат Теребетах, Кихи, Кивосен, Кини, Билилях, Крюлях, Билинга, Кемня, Эпитехер, был он Юлиен Хептимин, Хеналу.